Bisa ku nos a detektá uso di ecstasy na Kòrsou i aparentemente na un eskala bastante grandi. Ta asina ku na 2014 nos a laga hasi un investigashon na Kòrsou. Awor mi no por bai revelá tur kos for di e publikashon ainda pasobra nos no a publik'é ofisialmente ainda, pero aki aya algun kos for di e rapòrt a lèk pasobra nos a papi'é mientrastantu ku algun partnernan ku den kadena hudisial i otro partnernan aki na Kòrsou. Nos a papia ku nan pasobra nos ta preokupá i p'esei algun kos a lèk for di e rapòrt. Pero bèrdat e rapòrt yama Ecstasy, GHB, kokaïne en ketamine, un fenomeenonderzoek naar jongeren en partydrugs op Curaçao. I for di investigashon atrobe mi no por revelá muchu, Sharifa, pero for di investigashon sí a bin sali na kla ku na sierto fiestanan na Kòrsou, sierto gremionan riba nos isla, uso di ecstasy, tin uso di ecstasy na Kòrsou i motibu pa preokupashon. I pa loke ta trata e otro droganan manera GHB i kokaina? Sí, esei menos mal, wak, ecstasy nos no tabata sa, nos tabata semper nos a pensa ku lo por tin, pero nunka no a kai detenshon pa ecstasy aki. Ratu ratu na aeropuerto sa tin detenshon di pasaheronan ku ta bin for Hulanda ku ecstasy den nan posishon, pero ta minimal, no ta ègt hopi. Pero nan a bai korte, ta tin dos òf tres kaso di ecstasy ku a keda gará, hende ku a keda gará na airport i nan a bai korte, nan a haña sentensia, etcetera. Dus nos ta sa ku tin ecstasy na Kòrsou, pero e investigashon si a revelá ku ecstasy te hopi, kokaina di mes tambe. Si tambe nos a bin nos haña pruebanan sientífiko ku nos a laga hasi investigashonnan sientífiko ku a prueba. Dus no ta asina ku nos ta pensa, nos ta kalkulá, etcetera. Nos por asta a base di e investigashon bisa ta kuantu uso di ecstasy tin na Kòrsou na sierto fiesta. Pero atrobe nos ta papiando tiki hopi adelantá, pasobra nos tin ku bai publiká e sifranan aki ainda.